皆さんどうも、おじさんです。タイヤチェンジの時間が来ました。今日は素敵なダルトンさんが変えてくれるようです。中古で引き取ってくれるんで、ナンバー書いて引き取りの準備してますね。ほらね。皆さんちょっと先におじさんがはめてもらうタイヤ見てみましょう。なんか新品で見えないと思うんですけど、これ新品なんです一応。汚れてる。一応新品マジって感じなんですけど、まあしょうがないでしょう。まあタイヤ自体は新しいんで、こんな感じ。一室詰まってるんですよ。ただね、ほらラベルはついてるんで新品なんですよね。でもなんか詰まったんですけどね。これです。タイヤチェック X ラインエナジー D はドライブタイヤの D です。 27580R22.5 ミチェリンとなっておりまして、これね、これが結構効きそうで、ここが硬い。123456788。おじさんと記念撮影。こちらになってます。眩しい。眩しい。目つぶしの系、すいません。はい、ということでこれね、もう一回ちなみにお値段が、このホイール、アルミホイールが200ドルで、このタイヤが1本600です。はい、だから8本で4800ドルと、ホイールが1600くる、1600、286です。そうですよね。はい、となっております。ダブルになりますね、皆さん。ダブル。お、戻すと、お
皆様このようになっております。まずこういう風につけるとね、隙間がある。でそれを反対にしたやつを入れるみたいな、そんな感じです。皆様終わりました。早技です。Okay, yep.
interesting. It's interesting. It's interesting. Yeah, I don't know how this machine measure the imbalance. Just looks like just spinning. So this is actually. Oh wow, okay. This came out to a perfect balance. Wow. So the other one, you know how I put these on there? Yeah. It's weights. Yeah, wait, okay. So I put 1 ounce right here, Uh-huh. and I put 3 ounces on the other The side. other side, okay. So whenever it rotates, you know, it has even weight, so it doesn't shake or anything like that. So straight. Yeah. This one balances perfectly. So this wheel has no weight. Nope. Oh wow, No weight. interesting. And whenever it does that, it's basically saying it's already the rim. Yeah, It doesn't need any weight to keep straight. okay. Oh. This is what tells this. Yeah. It spins. Uh-huh. So whenever this drops, Yeah. and then this drops on top of this. Oh, So okay. as this is spinning, and it's reading how much it's moving. Ah, okay. Wow. And then you see these numbers over here. Yeah. 39.59. Yeah. That's the dimensions. Wow. I found this one split. Do you mind? Oh wow. Yeah, so if you don't mind, could you? Yeah, I could replace Yeah. that. Yeah. Please, thank you. We'll go get a different one. ちょっとうまく入んない感じなんで買いに行ってくれました。これね。これ。あ、どうも皆さん分かりました。なんでこれが走行した跡があるか。これ633451って書いてるじゃないですか。633451、これフレートライナーのトラックから取り外したやつです。新車、ほら633451、要はフレートライナーが新車で納品されたらこのタイヤがついて納品されるはずなんですよ。だからそれを取り外して、これは倉庫に保管してスーパーシングルに変える、プライム仕様にする。でだから少しはちょっと走ってる感じ。それ取り外したやつですね、これね。フレートライナーから。だからだ。でもまだこれついてる。走ってるのに。多分野ざらしでしょうね、これね。野ざらし状態。はい、ということが分かりました。今度どこかで633451に会うこともあるかもしれないですね。これもね、Yeah, perfect. Thank you.
All right. Okay, thanks so much. No Thank you. problem. I appreciate it. Thank you. Have a good night. Man. Yeah. And Your tire pressure is good. okay, so you said